Portavós profesores kontratadu Agostinho Pinto konsidera Ministra Edukasaun sei menus matenek. Agostinho Pinto hato'o deklarasaun ne'e liga ho desizaun Ministra Edukasaun nian ne'ebé hapara kontratu profesores permanente no kontratadu sira. No kuarta-feira ohin, profesores sira husi munisípiu 13, inklui RAEOA, halo manifestasaun iha Tasitolu. Tuir nia, profesores sira ne'ebé halo manifestasaun ne'e la'ós mai husi partidu, maibé sira-ne'e servisu hanesan voluntáriu durante tinan 10 ona, hanorin estudante sira sai matenek. Aleinde ne'e, nia mós hakilar ho lian maka'as katak profesores ne'ebé asina kontratu iha tinan 2023 la'ós tuur de'it mak asina. Sira la'ós husi partidu mak rekruta, maibé sira maioria liuhusi teste vaga. Ha'u hanoin, ha'u hanoin ida-ne'e infantíl, ne'e ka, hatete ba ministra, beik-teen. Ha'u hatete, ha'u portavós, hatete ministra, beik-teen, se kuandu nia hanoin nia katak prosesu ne'e, ai husi polítika. Antes nia mandatu remata nia foin sai, eh? Vaga ne'ebé nia prepara ne'e ba hira? 900 resin. Ne'e partidu nian? Ne'e hatudu katak kuadru pesoál eskola sira, eh? Menus profesores mak iha. Ne'ebé ha'u hatete dala ida tan. Profesór sira ne'ebé ne'e la'ós tuur-tuur asina kontratu iha tinan 2023. Profesór sira-ne'e hahú kedas iha señór Rui sira-nia mandatu, eh? Ne'ebé mak anteriór, no asume kargu nu'udar vise-ministra Edukasaun. Reklamante mós nia mak hamosu. Tanba saida? Eh? Bainhira rekrutamentu ita-boot sira haree, iha 2019. Problema oioin, tanba bolu malu de'it. Iha ministra ninia mandatu rasik. Até Bolsonaro rasik. Hamutuk profesór na'in 60, bolu malu mai asina be rekursu umanus nasionál. Ne'e ministra Edukasaun nian ne'ebé falla. Agora, ami ida ne'ebé hetan lejítimu, liuhusi vaga, ne'e dehan fali ami husi rekrutamentu be partidu nian. Ita-boot sira haree, se ita-boot sira loke dadus Jornál da Repúblika. Profesór sira ne'ebé voluntáriu iha tinan 2022 nian, ema na'in lima de'it. Tuir dokumentus ne'ebé maka iha Jornál da Repúblika ne'e. Tanba ne'e, ha'u hatete ba Ministra Edukasaun, no mós señór Sekretáriu Estadu. Tetu didi'ak sira-nia be liafuan sira-ne'e. Tanba saida, señór Domingos ne'e rasik bainhira iha Parlamentu dehan saida. Nia dehan saida, rekoñese, valoriza profesór sira ne'ebé mak voluntáriu, kontratadu. Agora nia sai tiha hetan tiha kargu, nia la rekoñese fali profesór sira. Ne'e halo mal pagadór nia ba Estadu ne'e. Ha'u hanoin hatete, ita-boot sira lee ita-nia Konstituisaun artigu 46. Ne'e ba saida, ema sé de'it iha direitu eskolla polítiku saida de'it. Ne'e klaru. Mas profesór sira la halo polítika iha eskola, rona ka lae? Hatete ba ministra, nia la komprende ita-nia lei karik, eh? Ita-nia boot sira la komprende lei karik, eh? Konsulta didi'ak, ne'e ka? Klaru ne'ebá, katak profesór sira ne'ebé maka hetan kontratu ne'e, katak profesór ne'e eziste duni iha eskola durante ne'e. Realidade mak ita-boot sira haree. Bainhira nia hasai desizaun hapara, ohin loron ita-boot sira haree. Profesór iha ka lae? La iha. Menus. Agora ne'e ita viola tiha ona estudante sira-nia direitu. Eskola, iha situasaun normál, ita-boot sira haree. Ita-boot sira bele bá haree eskola pré-eskolár iha Becusse de Baixo. Semana ida alunu sira tama loron rua de'it. Ne'e viola tiha ona labarik sira-nia direitu. Agora nia ne'ebé, nia dehan katak nia la simu be informasaun dehan falta profesór. Entaun, ministra ne'e ho sekretáriu Estadu ne'e uza priviléjiu Estadu nian, uza karreta Estadu, la'o bá munisípiu, bá pasiar de'it, la halo servisu. Ne'e klaru. Ha'u hatete tiha ona, ne'e ka? Ne'e direitu sira-nian. Direitu sira-nian. Ami la iha direitu atu impede sira. Maibé labele obriga fila fali, ami bá tuir iha be teste bolsa kandidatu ne'e. Ami sei eziste para Estadu ida-ne'e rekoñese ami-nia dedikasaun servisu ne'ebé ami hala'o tiha ona durante tinan 10. Agora, oitavu governu rekoñese tiha ami-nia servisu. Tanba saida governu ida-ne'e la rekoñese fila fali? Estadu ne'e iha justisa ka lae? Oke, di'ak. Ne'e mak ha'u hanoin. Ministra ne'e dala ruma nia foin mai husi estranjeiru karik. Iha ninia mandatu eziste ona profesór tinan 10 resin kontratadu, ho kontratu. Tanba sá mak iha momentu ne'ebá nia la mehi loke teste? Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.